Hello, sopite ho, tua ka umna mun hi ahi ahile, Lamka to Moreh kijotna lampi ahin, hiche hi vadung ahin, hiche apal jiuva, hiche hi lamlha jiu ahin, igeltoh chan ahile, lainat jong aumin, khatvei teng ahile, gamtum inei thei uva ahile chun, hoitah a lei ho jong hi kido thei uvin, hinla, inam sung uva lamkai mopo khat le ni mitmo jeh hin, aban ban ikisep sep uvin tuhin, lungdon aum mama jingin, imakho uva ipi ti diu ham, hijongle Pathen lampi pen gong nan ding khatvei le ikiledoh thotho diu ahi ti hi kinem pumin, namna hi katong jing uvin, hiche bang chun nam mipin jong hin kinepna anei theina ding hin lamkai thudih thutah a nam natong ding hi hung kisep teitei hen ti hi itaonau hin, nam mipi hi lamkai pha eipeh diuvin Pathen henga itao tauvin hinla, ipi ti hitam, ahung kisep toh sunsun hi nampi johdoh ngen hung hi ji kha in. Hiche igel a le kalainat in kathangtom in. Hijongle gam le nam a dinga kapanna, kapanlah nauva hiche pou a thase ding kahipouvin. Pathen in khatvei le eikikhelsah thotho diu, nampi a dinga lamkai, nam ngailu dihtah nam lamkai inei jing uve ti hi sumil uvin. Khat le ni mitmo jeh a mi jouse hi i-oimo ji teng uva ahile, ki-oimo tona ngen idim uvin, hijeh chun ki-oimo tona, kiseiset, kidem tona ho hi pailhau tin, nampi a ding thudih thutah joh hin atong ho beh hin phatechan tong jing ute, chutile khatvei le hin kikhelna um thotho uvin tin, ajeh chu lampi ijot sunga hi lamsuh lamto kijot jing ahin, ase apha jong um jing ahin, hichea chu apha ijot teng le kichal jal, ase ijot kha teng le sottah kitangden thei ahi. Hijongle mabana dingin ipi hile, hapan in pang jing u hitin, nampi a dingin thudih thutah in nam lamkai ho natong u hen lang, chutah jongle eihon jong atong jing hon tong utin, ja umtah nam sepai hin, VV hin, tohkhompi ho jouse gamgi ngah nauva hapan in pang jing u hitin, eiho hi ipanlah nau hi nunao chapang lungmonna dinga panla ihiuvin, eiho phatchomna ding ahipon, ilhahsam teng uva ahile nampi a dinga molimsa ho, nunao chapang, chaga ho, chutah jong meithai ti ho geldoh utin, akisat chan isopi numei ho, akirep ho, chutah jongle akihal ho, hiche ho min asat chan chan a, sa chan a kichan ho hi geldoh jiutin, kihanlah nan neiu hitin, ikitepnau sumil louvin hapan in pang jing u hite ti chu ahin, hijeh chun mabana hapan joh in pang u hitin, lhahdaina ding hung tam cheh cheh ding ahi, thusei hung tam ding ahi, ajeh chu mipi public ahin, pressure hin jat chom chom, ajat chom chom um ding ahin, hijeh chun lunglhadai louvin hapan in pang jing u hite, ilhadai lou val maban dinga lolhinna, imakho uva lolhinna um ding ahi ti chu ahin, hijeh chun ipi hile hapan in pang jing u hitin, taona kigeldoh to jing u hite. Tuni nikho hi buffer zone idalhah khah uva ahile mi noise ijoh ichan diu ahin, buffer zone ingah jing uva itinsah khel Pathen in lampi khatvei le eingong inte tia kakinepna neipuma namna tong kahi. Hijeh chun ipi hile, tukah lah hi achoma kholjin kahin, hijongle hapta khat hapta ni bou ahi. Hijeh chun maban tenga hile gamgi jong ingah diu, aboina mun tenchan lamkai in isolna mun ipi hile namna ahipouva ahile, atoh a hung kitong jing ding ahi. Kakipah e, damsel sel ute.